Nyob zoo tus me phooj ywg uas Xaiv Cia Li, zoo siab kawg tau paub koj thiab tau ntsib koj ntau zaug rau hauv YouTube thiab. Ua tsaug ntau uas tau nrog koj tham rau lub sij hawm no. Hnub no kuv thov nrog koj tham thiab txhawb koj lub zog rau lub sij hawm no mus ntxiv los yog tom ntej. Kuv tau tu siab thiab tau nrog koj tu siab uas koj tus niam tsev tau tso koj tseg thiab tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ua neej nyob txhob tu tu siab os tus me kwv npawg. Txawm hais tias ua neej nyob ib leeg tsis xav sib ncaim rau lub ntiaj teb no mus los ntshe yuav tau sib ncaim thiab tso tseg rau lub ntiaj teb no. Yus yog ib txoj kev ua txij ua nkawm ces yeej sib sib hlub sib sib tshua kawg nkaus li nawb. Twb tsis hais koj, hais kuv piv xam li kuv tus kheej kiag ntag kuv yeej nco nco kawg nkaus li nawb. Ua neej nyob yus lub neej ces yus muaj txog ib tug me niam tsev lawm ces yog yus txoj sia txoj pa ntag. Yog nws tau ncaim yus mus lawm ces yeej yog txoj sia txoj pa, yeej ua rau yus mob siab, ua rau yus tag kev cia siab tu siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no nawb mog. Yus yeej tsis pom qab ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm, yog piv txog hais tias yus tus me niam tsev tau ncaim thiab tau tso yus tseg. Nws yog ib txoj sia txoj pa rau ntawm yus nawb, nws yog ib txoj sia txoj pa txuas rau ntawm yus. Yog tsis muaj nws ces yeej xum tsis muaj yus thiab, ua rau yus mob siab, ua rau yus tu siab kawg nkaus li, los txhob tu tu siab. Tus phooj ywg, kuv pab tsis tau koj ib yam dab tsi los txhob tu tu siab. Kuv ntseeg hais tias nyob rau lub ntiaj teb no, koj yeej yog ib tug txhawj xeeb kawg, muaj ib txoj kev nyuaj siab kawg nkaus rau lub ntiaj teb lawm, los txhob tu tu siab. Kuv pab tsis tau rau koj, tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv yuav pab tau rau koj. Kuv thov txhawb koj lub zog thiab kawm lus tuaj txhawb koj lub zog xwb. Es txhob tu tu siab, kav tsij rau siab mus khwv noj khwv haus xws li hais tias mus tu koj tej me tub me nyuam thiab mus ua neej kom tsim nyog raws li txoj kev uas yus ua neej nyob es kom luag tej ho saib taus yus xwb. Ho ua neej nyob ces yus tus me niam tsev tau tso yus tseg, tau ncaim thiab tau tso yus tseg lawm los ua neej nyob txhob tu tu siab. Nyob rau lub ntiaj teb no ces yus yeej hais txog txoj kev sib nco sib tshua rau lub ntiaj teb no yeej nco kawg nkaus li nawb. Tus me phooj ywg, ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, yog yus muaj ib txoj me kev hlub nrog yus tus me niam tsev sib ncaim rau lub ntiaj teb no ces nco thiab tshua tshaj plaws nawb. Yus txoj sia mas tsis paub yuav muab piav thiab qhia tau rau leej twg. Yus txoj pa txoj sia yuav tu los tsis pom qab ua li cas, vim rau qhov nws ncaim lub ntiaj teb no lawm ces ua siab loj loj nyob rau lub ntiaj teb no mog tus me phooj ywg. Kuv pom txog koj txoj me kev ua neej nyob sib hlub sib tshua, xws li koj hlub koj tus me niam tsev es koj quaj kawg nkaus los kuv pom koj tu siab, kuv nrog koj tu siab. Kuv pom koj quaj los kuv kuj nrog koj quaj, tab sis ua no yom, tu siab kuv tus kheej txom nyem heev pab tsis tau ib yam dab tsi rau koj los koj txhob tu tu siab thiab. Kuv thov txhawb koj lub zog hais tias txhob tu tu siab ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no xwb. Hnub no yog ib qho kev tshwj xeeb uas zoo siab hnub no tau ntsib koj thiab tau kawm lus tuaj nrog koj tham saum huab cua no. Yog ib txoj kev uas zoo siab xav txhawb koj lub zog ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no. Tus phooj ywg, ua neej nyob txoj kev uas sib ncaim rau lub ntiaj teb no ces tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais leej twg los yeej yuav tsum muaj kev nyuaj siab, yeej yuav tu siab nyob hauv lub ntiaj teb no kawg. Kuv pom xws li uas peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces yog yus muaj ib txoj kev ua txij ua nkawm hauv lub ntiaj teb no lawm ces yus yeej nco nco, yeej tshua tshua tsis xav sib ncaim rau lub ntiaj teb no li. Yog hais tias yus muaj ib txoj kev sib ncaim rau lub ntiaj teb no ces yus twb txhawj txhawj thiab ceeb ceeb laj yuav mus nrhiav tau ib tug uas yuav los sib sib hlub os mog. Yus pom coob leej ntau tus nkawm niam txiv ces yog sib ncaim rau lub ntiaj teb no lawm ces yuav mus nrhiav tus tshiab ces ceeb laj kawg nkaus li. Yus tsis xav kom yus txoj kev sib ncaim sib tso tseg es zoo li yus yuav nyob ib leeg rau lub ntiaj teb no, tab sis ib sij huam xwb es yus ho tau sib ncaim li no lawm los txhob tu tu siab mog. Ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces yeej muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li. Tab sis txawm li cas los thov txhawb koj lub zog hais tias cia Vajtswv Ntuj los ua tus tuav tes txhawb koj lub zog thiab kom koj lub neej ho nyob ruaj ntseg thiab ho mus nrhiav tau ib tug hlub hlub los txhawb koj lub neej. Ib qho ntxiv, thov kom koj ho mus ua koj lub neej zoo thiab mus yuav tau ib tug uas yuav txawj los pab rau koj lub cuab lub yig thiab los hlub rau koj tej me tub me nyuam. Ua ntej no kuv thov hais rau koj hais tias yus yeej tsis paub yus txoj hau kev hais tias tom ntej es yuav mus nrhiav tau ib tug es yuav zoo thiab tsis zoo lawm. Tab sis thov txhawb koj lub zog, thov Tswv Ntuj ua tus coj thiab tuav tes nrog koj kom koj mus nrhiav tau ib tug uas yuav los txawj tu koj tej me tub me nyuam ib yam li uas koj tus niam tsev no na. Tus phooj ywg, tam sim no zoo siab kuv tsis muaj ib yam dab tsi cev rau koj txhais tes hais tias yog kuv hlub koj thiab tshua koj tam sim no. Tab sis kuv thov Tswv Ntuj, Tswv Yexus ua tus foom koob hmoov rau koj kom koj muaj koob muaj hmoov thiab kuv thov txhawb koj lub zog kom koj ua neej nyob txhob qaug zog rau lub ntiaj teb no, kom koj txoj kev ua neej nyob yuav cia siab thiab kaj siab lug nyob rau lub ntiaj teb no thiab yuav nrog koj niam koj txiv los yog nej tsev neeg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, kom txhob muaj mob muaj nkeeg ntxiv thiab txhob muaj teeb meem li yav tag dhau los no nawb mog. Yav tag dhau los kuv pom koj txoj kev uas koj nyuaj siab ces yeej nyuaj siab kawg nkaus li na. Tab sis txhob tu tu siab lawm. Zaum no yus tus me niam tsev tau ncaim thiab tau tso yus tseg ces yog ib qho tu tu siab, xav kom hais tias yuav los pom yus ib muag lossis yus pom nws ib muag es yuav los nrog yus hais lo me lo lus zoo rau yus los tsis muaj lawm mog, tsis muaj lawm ces txhob tu tu siab. Hauv lub ntiaj teb no peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces yog ib lub neej uas ib vuag dua rau lub ntiaj teb xwb, zoo yam nkaus lub tsev pheeb suab uas nyob ib nyuag ntu xwb, peb yuav nyob tsis ntev, ces txhob tu tu siab. Txawm hais tias nws tsis ncaim los ntshe yus ib leeg ib tug twg yuav tso ib tug tseg thiab, yus tsis tau sib ncaim tam sim no los ntshe tsis ntev xyoo, vim rau qhov yus nyob lub ntiaj teb no ces yog lub niag ntiaj teb muaj muaj mob muaj nkeeg, ces kav liam os mog. Ua neej nyob thov txhawb koj lub zog, txhob quaj quaj lawm, txhob tu tu siab. Kuv paub hais tias cov uas niam txiv sib tso tseg lossis sib ncaim na, cov niam txiv sib ncaim tso tseg rau lub ntiaj teb no lawm ces yus yeej sib sib nco li na. Yus xav txog thaum twg lub kua muag yeej poob, yus xav txog yus lub kua muag yeej nrog tam sim ntawd ntag. Tsis muaj ib tug me niam tsev twg es yuav los hais lo lus zoo zoo rau yus lawm. Yus xav xav hais tias kom muaj yus tus me niam tsev rov qab los hais ib lo lus rau yus tej me tub me nyuam. Xav hais tias kom muaj nws los hais ib lo lus txhawb yus lub zog, txhawb yus tej me tub me nyuam lub zog los tsis muaj lawm. Qhov no tu siab tshaj na, kuv yeej paub yeej tu siab tshaj, tab sis yog piav ces tej zaum koj lub kua muag yuav haj yam yuav poob, ces kuv yuav tsis tham ntau thiab. Tus me phooj ywg, kuv niaj hnub saib koj tej movie lossis hais tias tej lus uas koj niaj hnub hais rau saum YouTube kawg nkaus li. Txhob tu tu siab, rau siab mus kaw lus txhawb lwm leej lwm tus lub zog thiab kav tsij rau siab mus ua txhua yam uas kom tsim nyog ua es kom ho los pab rau koj lub cuab lub yig, pab tej me tub me nyuam es ho muaj nyiaj txiag los siv thiab. Txhob tu tu siab mog tus phooj ywg. Tam sim hnub no ces kuv los xaus li no thiab los kaw ib lo lus los txhawb koj lub zog xwb. Thov Vajtswv Ntuj ua tus foom koob hmoov thiab ua tus coj koj lub neej kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua niaj txhua zaus txhua niaj txhua xyoo kom koj tau noj tau haus thiab kom koj yuav mus khwv txaus noj txaus haus los yug rau koj tej me tub me nyuam thiab koj yuav mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse thiab los tsim kho koj lub neej kom yuav nyob ruaj khov kho rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum kawg Vajtswv yuav yog tus hlub koj yuav nrog koj nyob thiab. Kuv thov hais tias Tswv Ntuj, thov kom Tswv Ntuj foom koob hmoov rau koj thiab es koj yuav mus nrhiav tau ib tug uas hlub tshaj qhov no ntxiv rau koj lub cuab lub yig thiab na. Ua neej nyob txhob tu tu siab, kuv tsis muaj lus dab tsi nrog koj tham lawm. tab sis kuv lam txhawb koj lub zog li no xwb los zoo siab hais tias kuv yog Tub Vam Yaj. Kuv zoo siab los ntsib koj los txhawb koj lub zog rau lub sij hawm thaum kawg no. Thov Vajtswv ua tus coj thiab tuav tes rau koj es txhawb koj lub zog xwb los koj txhob tu tu siab, kav tsij rau siab mus ua neej thiab khwv nyiaj khwv txiaj los pab rau koj tej me tub me nyuam kom nws kawm ntaub kawm ntawv kom yuav txawj yuav ntse xws li luag lwm leej lwm tus thiab thiaj tsim nyog li ntawd xwb. Thov ua tsaug ntau rau tus me phooj ywg xaiv cia li. Thov Vajtswv ntuj nrog koj nyob na, nyob sib ntsib dua. Yog hais tias ua neej nyob ho nyuaj siab ho tu tu siab no ces ho kaw lus tuaj nrog kuv tham thiab, kaw lus tuaj nrog kuv tham thiab kuv zoo siab ua tsaug uas Vajtswv yuav nrog koj nyob, Vajtswv yuav ua koj tus phooj ywg thiab Vajtswv yuav los ua koj tus niam tsev txhawb koj lub zog rau koj nawb mog. Nyob lub ntiaj teb no txhob tu tu siab lawm, cia Vajtswv ua tus txhawb thiab kav tsij muab Vajtswv phau ntawv los yog phau Vajluskub los ua tus coj koj thiab los ua koj tus me niam tsev rau koj lub neej tam sim no xwb. Sib ntsib dua, thov ua tsaug ntau, sib ntsib dua mog tus me phooj ywg, ua tsaug ntau.